Musim pancaroba menyebabkan beberapa penyakit seperti batuk, pilek, bersin-bersin atau yang biasa disebut flu, dan juga bisa menyebabkan demam. Lalu rekomendasi apa sih obat yang paling baik yang bisa dibeli? Saya merekomendasikan Internal Forte. Yang pertama, obat ini termasuk kategori obat bebas terbatas. Jadi teman-teman bisa membeli obat ini di apotek ataupun di toko obat tanpa menggunakan resep dokter. Dan yang kedua, obat ini efektivitasnya sangat tinggi sekali ya teman-teman ya, sangat baik. Dan yang ketiga, dari segi harga, obat ini sangat murah. Jadi bisa kita kategorikan obat di bawah 10.000 dengan efektivitas yang cukup baik. Kalau ditanya soal indikasinya apa, indikasinya sebenarnya cukup banyak sekali. Jadi dengan satu tablet dan ini memiliki beberapa aktif ingredient, efektif banget untuk menurunkan demam, kemudian membantu menghilangkan sakit kepala dan nyeri-nyeri ya teman-teman ya. Terus kemudian batuk dan juga flu. Internal Forte tablet ini mengandung 5 aktif ingredient. Ada paracetamol, kemudian juga ada phenylrapine HCl, ada dexclopheniramin maleat, ada dextromethorphan, dan juga gliserid guaiacol. Nah, kalau teman-teman tahu, paracetamol itu tentunya untuk meredakan demam ya, dan juga meredakan nyeri. Untuk phenylrapine HCl-nya ini sebagai dekongestan untuk meredakan hidung tersumbat. Dexclopheniramin maleat yang bekerja sebagai antihistamin atau anti alergi untuk meredakan gejala alergi seperti bersin-bersin. Untuk dextromethorphan sebagai antitusif yang secara spesifik ini menghambat atau menekan batuk. Dan yang terakhir adalah gliseril guaiacol yang digunakan sebagai ekspektoran atau peluru dahak. Jadi kita bisa ambil kesimpulan obat ini digunakan untuk meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan juga bersin-bersin yang disertai dengan batuk. Tentu saja obat ini bisa menjadi pilihan untuk terapi awal karena obat ini juga termasuk kategori golongan obat bebas terbatas. Jadi kalian memang bisa menyiapkan obat ini sebagai cadangan ya jika terjadi sesuatu di salah satu keluarga kalian. Selain itu obat ini juga kan sangat murah dan efektivitasnya cukup baik, dan juga bisa untuk beberapa indikasi seperti yang tadi saya sebutkan, seperti batuk, demam, kemudian bersin yang disertai dengan batuk. Obat ini bisa dikonsumsi mulai dari usia 6 tahun. Jadi untuk 6 sampai 12 tahun dikonsumsinya setengah tablet sehari 3 kali. Kemudian untuk yang dewasa dikonsumsinya yaitu 1 tablet sehari 3 kali. Dan karena efek samping dari obat ini adalah ngantuk, jadi hindari aktivitas mengendarai mobil ya tentunya. Peringatan dan perhatian, sebenarnya kalian bisa baca nanti di box warningnya, tetapi saya jelaskan sedikit ya teman-teman ya. Jadi di sini adalah hati-hati pada penderita penyakit ginjal ataupun hati-hati juga pada penderita hipertensi yang tinggi ya teman-teman ya. Kemudian juga tidak dianjurkan untuk anak-anak di bawah usia 6 tahun. Nah, selama menggunakan obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor ataupun menjalankan mesin karena memiliki efek ngantuk. Hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat-obatan yang menekan susunan saraf pusat. Penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol ini bisa menyebabkan kerusakan hati. Hati-hati pada penderita debil dan hipoksia atau kekurangan oksigen. Tidak dianjurkan untuk wanita hamil ataupun ibu menyusui kecuali atas petunjuk dari dokter. Obat ini mudah ditemukan di semua apotek. Nah, mungkin ada beberapa apotek yang mengalami kekosongan stok. Itu bisa saja stoknya lagi kosong mungkin di distributor, atau memang dari apoteknya
belum order ya teman-teman. Dan obat ini sangat baik untuk antisipasi jika kalian memang mengalami flu, demam, bersin karena lagi musim pancaroba, dan bisa langsung konsumsi obat ini ya. Kenapa? Jika tidak sembuh dalam jangka waktu 3 hari harus segera konsultasi kepada dokter, karena mungkin saja teman-teman terinfeksi bakteri sehingga dibutuhkan antibiotik ataupun mungkin dibutuhkan obat yang lebih di atasnya lagi ya tingkatannya ya, kurang lebih seperti itu ya teman-teman. Nah, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk share video saya ke teman-teman kalian yang lain. See you di next video. Bye!